Akalelekile amabhokobhoko nendebe iweb elisesamkelwa inyambalala kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo. It's a site where the city has given power of attorney over its land to the provincial government, MEC Simmers and the Department of Infrastructure. Bazama ukwakha ngokutsha abahlala ekhaya elitsha eNtshona Koloni emva kokuba kutshiya amatyotyombe abo kumlilo osuba imiphefumlo. Bacela abazali enza belusela njengoseninayo ilist ngimxelele umzali wakhe xa kushiyeke 3 months umntana ngomhlola kaloku izifo ezingakhawulezi uvela. Urhulumente waseMpuma Koloni uthi unethemba lokuba eli xesha lolwaluko aluzukuba neziganeko emva kokwenza konke okusemandleni ukuthintela amakhwiniba. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Agaleleke kweli ngalentsasa kungamayeyeye amabhokobhoko azintshantsheli zehlabathi kumbhoxo isihlandlo sesine ngamawaka abalandeli abawamkele ngezishushu kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo ekhahlela kula magorha ayikhusele ngempumelelo indebe yawo eFrance kubusuku bangomgqibelo. Ngamawaka abalandeli ethondelene eTerminal A kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo eGauteng ukubhiyozela uloyiso lwamabhokobhoko isihlandlo sesine kwindebe yehlabathi. Abalandeli abaminyaka engalinganiyo obudala bangungelene isentsha emini namhlanje ukuzibonela ngawabo indebe yehlabathi kumbhoxo iweb ellis ze kwangaxeshanye babona amabhokobhoko azintandane zabo. Ikapteni yamabhokobhoko uSiya Kolisi uphinde wayinikezela kuba bonke abemi beli lempumelelo. People were hopeful in 2019, maybe we'll win it, but this time we could feel that people expected us to win this World Cup, so the support and the videos, as Mr. President said, honestly, after trainings we would see, or after games we would see what's happening back at home, and that's why we made that decision that we've already won the World Cup in 2019. It's not about us as players anymore. What can we play? We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa, rich, poor, it doesn't matter, and it doesn't matter where you come from. Ilok uEben Etzebeth ezenzele udumo emva kokufaka itry eza nempumelelo kumdlalo we-quarter finals neFrance ufike echebe inhloko ngokutsha. Yeah, so it was about 5 weeks ago. I think me and Archie Snyman spoke on the bus, and I just said if we win the World Cup, I'll cut my hair the same as yours. And obviously after the win in the final, it was about 4:30 in the morning. And the last time I drank water was in the game. So we weren't drinking water, and he just reminded me of my bet. And obviously I wanted to be a man of my word, and I mean, winning this cup with these guys, I'll do anything. So yeah, I decided to cut my hair, and he sat me down, and Damien Valensa cut my hair, and I've gotten a few compliments, probably from all my friends. My wife also says it's not too bad. So as long as she's happy, I'm happy. Umdlali wasephikweni uCheslin Kobi owashiyeka intshwizizi emva kokukhutshelwa ngaphandle edlala eRhabaxa uthi wathi qaba unoqolombe efile nje emva kokuba le ndebe ibuyele ekhaya iza kuhlala eminye iminyaka emine. Getting a yellow card was disappointing, and you drop a whole team, you drop a whole country in minutes like that in a final. So yes, I'll be honest, I didn't watch a last few minutes of the game. I've seen a few videos of it now, but honestly, God did it for us, and yeah, just grateful to be sitting here and having the Webellers in South Africa. So yeah. Kubalandeli bombhoxo eli bilithuba lokudla namadlala abaneliqela linika umfutho nethemba kuvuyelwe ukuba sezinhlanga ngenhlanga zoMzantsi Afrika. We are happy for our brothers for making it so far. It's an opportunity for South Africans to be united. Amazing. Well done, Boca. One of the fewest Europeans, it was amazing. Uninzi lwabemi beli liza kufumana ithuba lokuwabonela kufutshane amabhokobhoko nendebe yawo xa izintshantsheli ziqala ukhenketho lokubhiyozela le mpumelelo liqala ePitoli ngoLwesine.
Ukanti abalandeli bamabhokobhoko bebesemabaleni eFrance ukuntshontyela amakhwenkwe asekhaya bawuvala umlomo ile mpumelelo. Ntatheli yethu Griselda Lewis babuze ekunyatheleni kwabe OR Tambo International Airport ngalentsasa ukuba baziva njani ngale mpumelelo abazibonele ngawabo isenzeka bona baphendula benjenje. The cup is back with us as we said it when we got there. I'm so happy. I don't know what to say. I don't know what to do. I am happy. We had the best time. I can't box one, even though it was nail biting. It was the most electric atmosphere I've ever experienced. No, it was absolute crazy. 80,000 people. It's insane to see all of them go mad for the box. To all our boys, we are saying, Springbok, you made us proud. We love you all, guys. Baba, thank you so much, and thank you for being a great ambassador to our country. Siyabonga kakhulu. Ukungabalwa kweNelson Mandela Bay kwisigaba sokuqala sokhenketho lwendebe yamabhokobhoko kudala isankxwe kwesisixeko. Isixeko seBuffalo City eMonti siphakathi kwezixeko ezibandakanywe kolu khenketho lokuqala. Kwistatement sombutho wombhoxo iSARU kuvakaliswe ukuba iNelson Mandela Bay yakuba kwisigaba sesibini solu khenketho ngo-2024. Kodwa esi sigqibo sifakwe umngeni ngababandakanyekayo kwesi sixeko. Alala yimpumelelo elandela enye impumelelo yendebe yehlabathi kumabhokobhoko kodwa ingingqi yaseNelson Mandela Bay ayizokuchola phansi kukhenketho lwendebe yombhoxo kulonyaka. Le yingingqi ekwazalelwa kuyo uCaptain wamabhokobhoko uSiyakolisi, umlawuli wombhoxo uRussy Erasmus nomqeqeshi wabadlali bangasemva uMzwandile Stick. It's hurtful in the sense that our people are so passionate about rugby. And our opportunities to interact with these players, to see them physically present, to be within touching distance from them, is so limited. Abasemagunyeni kwesisixeko asibaginyisi mathe kwaphela isisigqibo kungoko befake isicelo kumbutho omkhulu wombhoxo iSARU ukuba isiqwalasele kwakhona. What can be done is that the morning part of Sunday, the tour is in East London. A flight is then chartered, which the municipality and I'm sure the Chamber of Business and all the other role players will come on board. We'll charter a flight for the Springboks to get them here, and then from the afternoon for 4 hours they can spend here in Nelson Mandela Bay. Abaxhasi bebetshatshela ngentshisakalo yamabhokobhoko de yabuyela ekhaya indebe yehlabathi bazityande igila ngalomba benjenje. It's very disappointing because it's now the second time. In 2019 we were waiting in the northern areas, waiting for our team to come, and they didn't. Umbutho wombhoxo weli SARU uthi olukhenketho luza kuthabathela ingqalelo izixeko ezinabantu abaninzi kweli kuquka iKapa, iTheku, iGauteng, iSoweto nePitoli. Ze boleka ngelithi ukhenketho olusingisela kwingingqi yaseNelson Mandela Bay luza kucwangciswa ngo-2024. Bazama ukwakha ngokutsha abahlali ekhaya elitsha eNtshona Koloni emva kokuba kutshe amatyotyombe abo. Umlilo oqhamuke kumatyotyombe ngaphaya kwekhulu elinama-50 sube imiphefumlo emibini. Amagosa esebe lezokuhlaliswa koluntu kuzwelonke bekwindawo yesehlo ukujonga umonakalo nokuqinisekisa uhlobo loncedo olufunekayo. Abahlali balapha bathi kokwesibini kuqhambuka umlilo kulamatyotyombe. Abaninzi bakhumbula amadangatya omlilo wango-2018 nawo owashiya uninzi lungenazindawo zokufihla inhloko. Abahlali ngoku basebenza nzima bezama ukwakha ngokutsha ngezinto abathe bazifumana kubutyobo. Abazali baxhalabile ngabantwana ingakumbi abo bematriki abaqalise ukubhala iimviwo zokuphela konyaka kule veki. Ingebachaphazela kakhulu abafundi because kukho abantwana babhala ema-grade 12 ayabhala, even ama-grade 10 seqalile ubhala. Ziphanzile iinzame zabahlali ebebezama iindlela zokungena kumhlaba okufutshane nobekelwe uphuhliso. Siyavuya kusuku uthetha nabahlali ubathembisile ubaxelele into yoba uzawuprosesa zonke izinto zabo. Abasemagunyeni bathi basebenzisana norhulumente wephondo ukunqanda abantu abafuna ukuhlala kwindawo ngokungekho mthethweni. It's a site where the city has given power of attorney over its land to the provincial government, MEC Simmers and the Department of Infrastructure. They are leading a relocation program which will de-densify and create safer spaces within Town 2. Bathi bamalunga ne-144 abantu abashiyeke bengenazindawo zokufihla inhloko.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Kwinqaku lokuqala sithe agaleleke kweli ngalentsasa kungamayeyeye amabhokobhoko azintshatsheli zehlabathi kumbhoxo isihlandlo sesine ngamawaka abalandeli abawamkele ngezishushu kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo ekhahlela kwamagorha ikhusele ngempumelelo indebe yawo eFrance kubusuku bangomgqibelo. Inqwelomoya ezibhabhele eSão Paulo eBrazil ziza kwenza umahluko kuqoqosho lweli ngokuba zidala amathuba emisebenzi. Inqwelomoya yokuqala engazokumisa ndawo isukela kwisikhululo senqwelomoya saseKapa namhlanje. Isiphathamandla zenkampani yenqwelomoya SAA zithi bakhethelwe umzila kuba nguwo oza kuzisa inzuzo. Sesinye sezigaba ezibalulekileyo kwa SAA njengoko entingela phesheya kwelwandle. Uthi uchonge imizila eza kukwazi ukumelana nemeko yezoqoqosho. So there is definitely a huge demand between South Africa and not just Brazil, but between South Africa and South America. Abakhweli bathi bayakuvuyela ukuhamba iiyure ezisithoba besuke eKapa ukuya eBrazil. And after the great win, I think this is the next win as well, to have direct flights to Brazil. I'm excited because I get to sleep for just a little while on the plane, and then when I open my eyes, I will be there. And only there. Bekuyimincili nakubasebenzi abaza kutatamisa abakhweli kule nqwelomoya. Abakwa-SAA banethemba lokuba esi sisiqalo sezinto ezintle ezizayo emva kwamahlandi nyuka okungabi namali. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eKapa. Indlu yenkokheli zomthonyama imemelele urhulumente ukuba alubeke phambili ukhuseleko lweenkosi zomthonyama KwaZulu-Natal okusemva kokubulawa ngungenalusini kwaNkosi Siphamandla Khumalo nenkosikazi yakhe eUtrecht kumantlephondo ngempelaveki. Esisibini siqutyulwe ngamadoda ebexhobile angaziwayo ngethuba sihamba kuhola wendlela uR34 eUtrecht bekungekabanjwa mntu. Umphefumulo wenkosi yakwaKhumalo uSiphamandla kanjalo nonkosikazi wakhe uThuthukile uphelele lapha emgwaqweni ngesikhathi behlaselwa abantu abangaziwa. Angaphezulu kwama50 amakhosi neinduna sebebulewe KwaZulu-Natal eminyakeni emine. Umndeni wasebukhosini bakwaKhumalo ufuna impendulo ngokusocongwa kwakhe. Ubuhlungu esibuzwayo namhlanje nobenzakayo lapha emantungweni asifisa ukuthi ke ezinye izindlu zamakhosi namanye amakhosi okuzivelele thina kuwavelele nawo ngoba kubuhlungu kakhulu. Amakhosi abezobhonga emswaneni emantungweni anxuse uhulumeni ukuba asheshise uhlelo lokuvikelwa kwamakhosi neinduna. Kusikhathaza kakhulu ke ukuthi sikhona singamakhosi uhulumeni akalibambe iqhaza elifanelekile lokuthi sibonakale siphephile ngoba sazi ukuthi kusasa kuzobe kuyiphi inkosi. Izakhamuzi emxhakeni nasezimbuthe emadlangeni zituse inkosi Khumalo ngemsebenzi yesizwe. Ngokuzalwa la eNyukhasela kodwa indawo beyingatholakali yonke indawo kodwa ngafika la ngazoyithola enkosini Khumalo. Inkosi Khumalo izotshalwa emzini wayo ngomgqibelo. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo emadlangeni. Urhulumente wasempuma koloni uthi unethemba lokuba eli xesha lolwaluko luzokuba neziganeko emva kokwenza konke okusemandleni ukuthintela amakhwiniba. Liyavula ixesha lolwaluko ngolwesihlanu kumakhwenkwe angafundiyo ukuze abafundi besikolo bavulelwe ngomhla we-17 kwenyanga. Iphondo belibambe ingqungquthela yentsuku mbini nejolise ukuqhubisana nemingeni ejongene nesiko lolwaluko. Iinkcukacha manani neziphuma kwisebe lezempilo zibonisa ukuba susela kunyaka ka-2006 kuyotsho ku-2022 phantse yaba-10 lamawaka labakhwetha abathe babalekiselwa kwizibhedlele zephondo ngelixa kubhubhe abangaphaya kwama900. Ngaxesha linye la manani akwabonisa ukuba ngabakhwetha abayi-400 abathe baphulukana nobudoda babo. Injongo zethu kukuqhubeka nokwazisa abantu nokuba abantu bayazi abantwana mabakhathalelwe xa besebakhwetheni kodwa sibethelele into ethi ngumsebenzi wefamily. Ukanti icandelo lezokhuseleko nalo lithatha amanyathelo ukuba abo benza ububi ngakweli siko bajamelana nengalo yomthetho. I-security cluster ithe yamisela iqoqo elithile elibizwa ngoba pha i-rapid response team.
nenjongo zayo kukujonga onke amatyala anento kwenza nolwaluko. Ukanti le ngqungquthela ikwagxininise ekubalulekeni kokuhlolwa kwamakhwenkwe phambi kokuba aye esuthwini. Ndiye ndibacela abazali endizabelusela njengoseninayo ilist ndimxelele umzali wakho xa kushiyeke 3 months umntana bomhlola kaloku kwizifo ezingakhawulezi uvela. Kubongozwe ukuseliswa abakhwetha amanzi ukuze bangazokuphelelwa ngawo emzimbeni. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMonti. Lo bekrokrelwa ngokuba ngugqirha womgunyathi uMatthew Lani uphume etshaya emva kokuchithwa kwamatyala akhe enkundla kamantyi yaseRhawutini ngenxa yokungabikho kobungqina obuluqilima. Le ndumasi social media ibanjwe ngabakwantsasana ngecawe kwisibhedlele Helen Joseph nalapho bezenza ugqirha kodwa lo mba khange ufakwe kumqulu wenkundla. Igunya abantu lezotshutshiso lithi ukuthetha ubuxoki ayilotyala ngaphandle kokuba kuthethwe enkundleni. Amagqwetha kaMatthew Lani amentla esithi ebemsulwa kakade ngako oko bekungekho sizathu sokubanjwa kwakhe. uLani udume ngokufaka amanqaku kwi-social media efake isixhobo sokuxilonga izigulana i-stethoscope. Amagqwetha akhe athi ebezifakela nje amanqaku kwi-social media ezidlalela hayi ukuzenza ugqirha. Standing here with a serious situation, if ever there was one individual who would say, I consulted with Matthew. If there's one individual who say Matthew actually prescribed medication for him, or if ever there would be any doctor who would come forward and say, he used my credentials. uLani akafunanga kuphefumla xa ebuzwa ngamaphepha emfundo yakhe. Oku kulandela ukuphikwa kwakhe zidyunivesithi ziliqela ukuba uLani wakhe wanqonqoza okanye athweswe izidanga kuzo. Nebhunga labasebenzi bezempilo kweli lithe akazange abhalise njengomsebenzi wezempilo. So there are multiple accounts which are fake accounts. I'm not aware of that one, so I don't think it would be appropriate for me to comment on what fake Dr. Matthew accounts post. Igunya bantu lezotshutshiso lithi akukho mntu wakhe wayokuma emaplangeni ngenxa yokuthetha ubuxoki. You cannot be charged for lying. Lying is not an offense, not unless you lie under oath. I-NPA ithi iza kuqhubekeka eyiphande lenyewe kaLani ukuze elityala libuyele enkundleni. Ngokumasichaphela izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Baningi abantu abazoqhamuka futhi abanye begcine beqola abantu ngeyikhundla abangakaze beze beyithola. Sisezawuphela apha eSouth Africa ngabanqevu balapha ababanjwa namhlanje ngomso baphume. Ubangane Lani ibinguye ebesebenzisa iipilisi ku TikTok ethengisela uluntu nto leyo ibeka ubomi boluntu msasi emngciphekweni. Zindaba ezimbi kakhulu ezi ndizivanga lenjikalanga. Makaxolelwe man, I think ikhona i-10 cents eshotayo kugqirha lowana. Makaxolelwe angenziwa nto qha ke atyityimsele umnwe ukuba angaphinda yenze loo nto. Umntu axoke athi ungudokta phinde aphume etrongweni ebesenganjani emazi abantu ebebanceda. Hayi ingxaki ngokuthi abanjwe aphinde akhululwe. Hayi cacile ukuthi apha eSouth Africa bazazenzela abantu. Xa igunya abantu lezotshutshiso lemfumanisa engenalo ityala libe lilandela umthetho okwenziwa ngawo lelizwe lethu malunga nomuntu ofunyaniswe enze oku akho nto singayenza thina. Kucacile ukuba ubomi babantu kweli loMzantsi Afrika busengozini kuba ayilotyala ukunikezela ngengcebiso nokuba ungugqirha wobuxoki. Futhi naye usasemncane. Uma afuna ukuzibiza ngodokta akahambe ayofunda uzothola izicu abe udokta. La muntu wenze ubuqhophololo ngoba fanele ufunyenwe enetyala ibe sisifundo nakwabanye abasazenzayo. Lo mfana kanobanje lo uxoka lona ngoba maninzi namagqirha namaxhwele omgunyathi zange abanjwe. Uxoki ayonto yamkelekileyo ingakumbe exoka ngeprofessional ubugqirha. Kunzima ufunda msasazi uvuka ekuseni kube khona abangazufunda babe baphangele nje. Abatyholwa bemigulukudu ekukholelwa kuba oko bebebangela udushe kwiindawo zokuhlala zaseNandi eThekwini basweleke kudubulo namapolisa. Elinye ipolisa lonzakala kwinyanga ephelileyo. Abatyholwa abali-14 badutyulwa basweleka kwaseThekwini laze elinye ipolisa lonzakala nalapho. Abakwantsasana bathi bebeqhuba uqoqo kule ngingqi yaseNandi phezolo emva kokubikelwa ukuba iqela labatyholwa likwindlu kufuphi neDube Village Mall.
Police officers approached the house. They were met with gunfire. A member of the National Intervention Unit was shot in the leg and was transported to a hospital where he remains in a stable condition. Following a heated gun battle, a total of 5 suspects were fatally wounded. Police also found 4 pistols at the crime scene. A manhunt continues for more suspects. Kalondlela siqonqothela uvimba ngokuhlanje sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza nogxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Wahlangana amafuli ivume icamaku basembo ndivumeleni ndingunokanyezi ninirhabulise uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ke phole kambukeli into kubana zimvula ezawuqhubeka zisina pha kwindawo ezikopitoli napha kaloku kopulikwane ziqhubeke mbukeli kwindawo ezikumazantsi ngo-60%. Yaye ke zibe ngephi ongazilindela pha kwiphondo laseFreystata chuncembe sijonge imvula nomoya ngomso ke phole kambukeli into ba kwindawo ezininzi zizawuqhabela kaloku mbukeli izibhaqu zenkungu kusukela pha eGqaberha koMonti uqhinela wokuqoboqobo mbukeli napha kwindawo eziphakamileyo koThekwini ziqhubeke mbukeli ezazibhaqu zenkunku zibhaqula ngakumbi kwiphondo laseRhawutini. Into ethi ke mbukeli uba ngaba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo chuncembe mbukeli sijonge kuyaphaleka ukuba uSouth African Weather Services uyawakhupha isilumkiso sokuba ungalindela imvula engamandla pha kwindawo ezikopitoli koMahikeng koPolokwane nakoMpumalanga qiniseka ke mbukeli into yokubana nalapho nikhona nifudumele chuncembe sijonge ngomso kuyaphaleka kwakhona mbukeli into yokubana ziyaqhubeka ezamvula zingephi zilindelekile pha kwindawo eziphakamileyo koPolokwane nakoLimpopo kanti ke mbukeli pha eUpperton ungalindela umlilo wamadlelo qiniseka ke mbukeli ba ubona kuqhuma uqhwekamshelana nabasemagunyeni chuncembe mbukeli sijonge amaqondo obushushu ngokuhla yaphela kambukeli xa siya kwiphondo lasezenzweni iphondo lasempuma koloni phako komani nguye u7 degrees kanti ke imakhanda nayo iCraddock bababene ngamanqaku ngaye u9 degrees lifuthumele noko ke pha eMonti ngaye u14 degrees. Kanti xa sijonga ke mbukeli pha koTsomo sijonga koqoboqobo komthatha kwaBhaca nguye u8 degrees esinuka esajonisi nguye u12 degrees futhumale noko ke mbukeli pha kuphalaburwa ngaye u12 degrees chuncembe mbukeli sijonge amaqondo obushushu aphezulu ngomso xa sijonga pha emangalisweni nguye u29 degrees eWorcester lifuthumele ngaye u31 eDR lifuthumele ngaye u21 kanti ke mbukeli pha kwaBhaca emthatha nguye u22 degrees maziqhume inqawe emaxhekweni chos